Laimi an si kanmah hnenah in ap ka vuh tiin kan rak dil ve. Asinain an ap duh lo. I cumi ah iangmi kan buai ti si len thuṭhennak an vun tuah tikah dantatnak an vun tuah tikah uh, anan a case kan vun zoh si len cu nan si diam case pakhat lawng si. Mipi lam ah a pe maw ti sin a peknak record pawl khal felfai ten um ṭhe. CNO lawng ah khat a pemi a si lo. KKG hnenah khal a rak pe, cule PDF Kali hnenah khal a rak pemi minung a rak si. I a case an vun bunhsakmi cu nan CDM, CDM a tuah duh lo, nan CDM a si timi lawng asinain dantatnak an vun tuah tikah uh, Laimi le Kawlmi karlak ah thleidan awknak a um lai ka timi cu cumi cia si. Cumi ṭum ah khan NUG Tayayung in nan CDM case khi pathum an rak nei. Pahnih cu Laimi an si, pakhat Kawlmi a si, pakhat cu kanmah Falam pengmi a si, pakhat cu Tidim pengmi a si. Cucu Laimi veve cu tidan pe ding in kha dantatnak an rak tuahsak. Cumi cu thil cang theimi a si lo. Nan CDM case in tidan pek awk theihmi a si lo. Dalan tla a si lo. Dalan a si len cu thuhran a si. Cumi sin tu hi thu in suhmi par ah run lut sal in si kan ka run rel thumai roi ka run rel bang kan buainak hi a tam zet i kan buainak lak ihsin harsa zet ka ti bik mi cu nan CDM case hi si. Nan CDM case hi tam zet um i hmaisa deuh i ka rak rel mi ah khal ka rel zau i NUG thawn karlak khal i kan buainak NUG Taya Sing Yi le Pi The Yi le a ṭawngvuan tiang thaw hmanh i nasa zet in voi hra leng rori meeting nak nei i kan rak rel buaimi tla hi nan CDM case hi si. Tahan ah kanmah Laimi nan CDM pakhat a um i a nan CDM maw ti si lan cu a dik ko. Asinain ani kha pinsin a laknak ding kum khat lawng duh ruang i nan CDM a rak tuah. CDM lovin a rak nan nan CDM mi kha si. Cule kanmah Laimi ah dothlennak ah in phurpi maw in telpi maw ti si len in telpi tuk thotho. Sumpai tla tampi in run thawh ve. Cu lawng si lovin a dung lam ihsin a sat zet in hechet tiin ṭan in rak lakpi tu a si. Cumi cu PDF pawl in an rak kai i NUG Tayayung ah an rak thlen i cutin kha hmalaknak an rak nei. Cumi par ah khan kha kan in kanmah Laimi an si kanmah hnenah in ap ka vuh tiin kan rak dil ve. Asinain an ap duh lo. I cumi ah iangmi kan buai ti si le thuṭhennak an vun tuah tikah dantatnak an vun tuah tikah uh, anan a case kan vun zoh si len cu nan CDM case pakhat lawng si. Mipi lam ah a pe maw ti sin a peknak record pawl khal felfai ten um ṭhe. CNO lawng ah khat a pemi a si lo. KKG hnenah khal a rak pe, cule PDF Kali hnenah khal a rak pe mi minung a rak si. I a case an vun bunsakmi cu nan CDM, CDM a tuah duh lo, nan CDM a si timi lawng asinain dantatnak an vun tuah tikah uh, Laimi le Kawlmi karlak ah thleidan awknak a um lai ka timi cu cumi cia si. Cumi ṭum ah khan NUG Tayayung in nan CDM case khi pathum an rak nei. Pahnih cu Laimi an si, pakhat Kawlmi a si, pakhat cu kanmah Falam pengmi a si, pakhat cu Tidim pengmi a si. Cucu Laimi veve cu tidan pe ding in kha dantatnak an rak tuahsak. Cumi cu thil cang theimi a si lo. Nan CDM case in tidan pek awk theihmi a si lo. Dalan tla a si lo. Dalan a si len cu thuhran a si. Cule leilung tlun thuṭhennak pi an fehpi reromi hi kan dan hrampi nganmi ti ding maw kan thuṭhennak i dan nganmi ahcun dan tatawknak a sang bikmi cu thih dan tatawknak a min sungpit dam a ti dan phit di tin kan ngan tla a si men thei. Asinain a tak i thuṭhen lairelnak kan vun neih tikah dantatnak kan vun neih tikah tidan peo lo ding hi kan fehpi bikmi a si. Cuvek rualrual in tu i human right organization pawl le NGO pawl kom tete pawl in Min Aung Hlaing le himi ralhrang pawl par i suaichiat an ṭin bikmi hi tidan a pekmi minung pawl hi si. Leitlun pumpi i an rak hrial rero lai ah Min Aung Hlaing cun tidan pek awk hi punghman thuṭhennak hman in a hmang. Tui kan dungte khal ah kan rak thuthang ah kan rak hmu ṭheh ko ding. A bai ralbawi pawl lala kha tidan a pekmi pawl tla an um i cumi lai ah NUG Tayayung tidan an pekmi kha cu kan in kan duh lo lawlaw. Cu ruangah khan tidan pe lo ding in tiin hetchet tein kan ṭan kan rak la ve i NUG Taya Taya Yi Wanci thawn khal siseh Pituk Chu Yi Pi Ṭhei Vuanci thawn khal siseh, cule a ṭawngvuan thawn khal siseh, nasa takin hmalaknak kan rak nei i netabik ahcun a minung pe aw thei lo sihmanhsehlaw pit an show pawh dingin cun netabik ah kan rak relsak thei. Cumi cu kan rak buaipimi pawl lak ihsin pakhat si. Cule dramatet le yazatet khi tampi mipi in kan rak theihthiam lomi tla khi tampi a um ṭheo i cumi khal ah tu Lutam hmuh ti vek pawl, tuimaring hmuh ti vek pawl khi a case kan thuṭhennak kan tuahsak dan khi a dan dang i cumi si loin tui lo ram thu, lei ram thu ti vek tete pawl tla khi tam zet kan rak tuahsakmi a um. Tu Laitlang hi kan buai zet bikmi hi cu iangdang man si loin kan hmunram thu hi si. Kan hmunram thu hmanh ah iangmi kan buai cuang a si len cutei khua i sia pawl in kan khuaram sung i kan thlaihnah thlairah cinmi in ra siatsuahsak timi kha si. Laitlang i khual kan tlawnnak khuatin kimvak i khual kan tlawnnak ah tla in rak ti tam bikmi cu himi ṭilva hrang upari in rak tuahsak au timi kha si. Iangah ti len kan i Laitlang cu vok hramlak ah vok thlan tla kan um ṭheo, sia thlan tla kan um ṭheo, kan ramsa pawl hi hramlak i thlah thlah mi hi kan si. Hruangkulh ti ve kan nei lem lo. Hitei hmun hitei sia cu hitei himi hruang sung lawng ah um seh ti hruangkulh ti ve khal khi kan rak nei lem lo. I kan mai hmunram kan mai loram tuahnak tam sawn lawng khi hruang kan rak kulh ṭheo mi khi si ṭheo ve. A ram a ramsa kan thlahmi pawl ran kan vulhmi pawl sawn kha cu zalen tak i tlangter kha kan si. Cumi ah khua pakhat i sia an khua pakhat i chingthei rah pawl an thlaina thlairah pawl a va ei siatsak timi khi kan thubuai tam bikmi kha si. I cumi hrang khal ah khan tu khal ah nasa takin hi lam ah technical lam i in bawmtu pawl rak run pha in iangtin si hi mi hrangah dan kan tuah thei ding timi kha kan rak hawl rero. Thimnak ah tu ano lam maw western lam ṭhenkhat pawl i dan ah khin khi caw caw fehnak lamzin ti vek khin dan khi titan in an nei ṭheo. Khua pakhat tla cu hi caw vulh i pumcawm an si. Caw an vulh tam tuk tikah an minung dan nakin an caw hrang i an kakuaimi caw caw hrang i an tuahmi dan khi a tam sawn tin an rak relmi ti vek tla um i cu vek tete pawl kha kan la khawm rero i tu khal ah cangthei tawk in himi mipi pawl in rak dil tam bikmi tualsung mipi pawl in rak dil tam bikmi dan pawl tla kha tuah thei ding in kha cu kan zuam rero. Asinain a har zetmi cu western lam i culture le kan i eastern lam i culture khi a bang lo. A bang lo tikah an rak tuahmi kha copy paste men kha theih lo i an mai tuah ciami kha adopt tuah in hi tawk ah kan mai hman theih dingmi in version thleng sal ding kha tampi ṭul tikah hi mi hrang khal ah human resource tampi kan ṭul lai timi te kha mipi hnen ah sawmnak ka run nei bet duh.